Oya mwenetu, focus sana mwenetu, focus sana. Ukiona mwanamke anataka kukuzingua, kaa naye mbali. Ujua atakufelisha huyo. Umesikia? Ujua atakufelisha. Ukiona mwanamke tu anaanza nyodo, ujua atakufelisha huyo. Unasikia? Jitenge naye, upambane sana ndugu yangu. Ujue yeye anapambania pia upande wake. Kwa hivyo usifocus sana na mapaja, usifocus sana na mapaja, funguka akili. Funguka akili wewe, tafuta hela kwa maisha baadaye, familia yako pia. Si kwamba tuna focus na makalio tu, au sio? Oya, muda unaenda, muda unakuacha huo. Kenge wewe usiojielewa, wewe pambana sana, achana mambo na makalio, achana mambo ya fitna. Unasikia? Au sio? Pambana sana kijana, nakwambia pambana sana wewe. Bado sana, focus sana. Wewe focus sana kuvua watu sidiria tu. Vua sana watu sidiria. Mwisho wake utauona. Unayemvua sidiria na malengo yake kwako. Funguka akili wewe. Punda wewe.